دستوري. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوة. الحمد لله رب العالمين. АллахӀан ду хастам. Цунна хастам бо вай. Цунна гечдар доьху вай, вай вон Ӏамалшна цунна лардар доьху вай. Цундела вай тахана хьахор долуш долу, хьахор йолуш йолу тема иза массо а махкахь болуш болчу бусулба нахана хьахош хӀума ду иза, къаьсттина кегийчу нахана хьахош хӀума а ду иза. Дуккха нах бале лаьцна хӀума а ду иза. Баккхий Ӏелам нах оцу теманах ларлуш тема а ю иза. ХӀунда аьлча цунна тӀаьхье чӀогӀа гӀо йолу дела. И хӀун ду аьлча, такфир ду иза. Такфир боху бусулба адаманна бусулба вац аьлла, цунна тӀехь хьукам дан. Лекха волуш волчу АллахӀа хӀокху дуьнен чу 124 000 пайхамар ваийтина. Оцу массо а пайхамарийн Ӏалашонаш общем хьалаьцна цхьаъ ю. ХӀун ю Ӏалашо? Боданашкахь болуш болу, ширкехь болуш болу, керстаналлехь болуш болу, керста дин чу, ширк чуьра нах ислам дин нуьре арабаха, и ю Ӏалашо бусулба дин. Пайхамар вахийтар Ӏалашо хӀун ю къоман? Уьш тилбелла, жоьжахати чу боьдуш болчу новкъа тӀера озабина, хьабаьхна бусулба дин чу а багийна, ялсамане боьдучу новкъа бахар. И ю Ӏалашо. Ла илаха иллаллахӀ, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ма вац. Мухьаммадун РасулуллахӀ, Мухьаммад Дала бакъонца ваийтина Делан элча а ма ву. Делан дин нахана Ӏамадан, боданашкара серлоне баха, бусулба дине уьш чу бита. Бусулба дин Ӏалашо нах нисбан ю, царах къахетар, царна диканиг лаар, и ю бусулба дин Ӏалашо. Бусулба дин Ӏалашо яц шуна нах тилбелла балахь, оцу тилбелларехь кхин чу таттар. Къа деш волу стаг, оцу къа тӀера вухаваккха хьажа везаш ву бусулба стаг. Цо дина долуш долу къа, оцу шен къа тӀе кхин вахьа а ваьхьа, и керста ву аьлла, жоьжахати чу ара а ца волуш, жоьжахати чу вахийта хьажа везаш вац бусулба стаг. Керста стаг цкъа а жоьжахати чуьра ара а ца волуш, чохь вага везаш ву. Бусулба стаг, къа дина волуш волу бусулба стаг, цкъа мацца а цкъа шен къа, наказание хьаэцна ваьллачул тӀаьхьа, оцу жоьжахати чуьра хьала а ваьлла, ялсамани чу вовшахтур волуш ву Дала. Сахьихь долу хьадисаш вай аса нисдеш ма-хиллара. Амма керста адам даимна цкъа а ара ца волуш, жоьжахати чохь вага везаш ма ву. Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун РасулуллахӀ аьлла волуш волу стаг, цуьнгара къа даьллера аьлла, цкъа а ара а вер волуш, жоьжахати чохь хир волуш ву хьан аьлла, цунна хьукам дар кӀезиг хӀума дац. Пайхамар дуккха хьадисаш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И санна долуш долу хӀума доккха хилар, кӀезиг хӀума ца хилар тӀе нисдеш. تلكم هي قضية التكفير والحكم به على آحاد المسلمين أو مجتمعاتهم. نعم، إنها قضية مهمة ومسألة عظيمة، لا يجوز لكل أحد اقتحامها ولا التنصب لها. ذلكم أن التسرع في التكفير والوقوع فيه أو الخلط في أحكامه والكلام عنه بلا ضابط قرآني ولا فهم محمدي ولا إجماع من أهل الحل والعقد، كل ذلك ينجم عنه اعتقاد خاطئ في تكفير المسلمين وعدم الرجوع إلى العلماء المحققين وسؤالهم والأخذ عنهم. Маца хуьлуш ду и санна долуш долу хӀума? Бусулба адам, ша санна долу бусулба адамигара къа даьлча, хьо керста ву. И маца олуш ду? Бусулба динах долуш долу хьукманаш ца дойуш, бусулба дин ца дойуш, жаьхӀлал йолуш долу адамо, дин кӀезиг дойуш долчу адамигара долуш ду иза. Ӏелам наха деш ду дац иза, я Ӏелам наха, я Къуръано, я суннато, я и Къуръан, суннат дойуш болчу Ӏелам наха вайн Ӏамийна хӀума дац иза. Муххале и санна долуш долчу хӀуманах лардалар ду вайн Ӏамош дерг бусулба дино. يقول الإمام القرطبي رحمه الله: وباب التكفير باب خطير أقدم عليه كثير من الناس فسقطوا، وتوقف فيه الفحول فسلموا، ولا نعدل بالسلامة شيئا. Къуртуби олуш волчу Ӏелам стаг бу, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Баккхий Ӏелам наха, оцу такфир бохуш долчу хӀумангахьа, хӀораммо дош аьлла царна цу хьокъехь. ХӀора Ӏелам стаг, и такфир шайн заман чохь боккха бала хилла тӀебеана болу дела. ХӀара хӀинца дуьйна дац шуна. Асхьабаш болчу дуьйна хьадогӀуш ду шуна и такфир бохуш долу, и хавариж боху дуй, хӀетахь дуьйна хьабогӀуш бала бу иза. ХӀетахь дуьйна асхьабаш, табиӀинаш, царна тӀаьхьа мел баьхкина болуш болу Ӏелам нах цу хьокъехь цхьа олуш бен Ӏийна бац шуна уьш. ХӀинца юкъадаьлла ма дац. Къуртубис боху: «وباب التكفير باب خطير». Адаман такфир дар бохуш долу хӀума иза хаза нехан санна доккха хӀума ду шуна боху. «أقدم عليه كثير من الناس». Дуккха наха и лелийна хӀума ду шуна нахана такфир дар. ХӀун хилира царна боху тӀаккха и такфир дича? «فسقطوا», уьш тӀаккха оцу чу а эгна, и къа хилира царна. То есть, и хӀумано дакъазо еара царна боху маьӀна ду иза. «وتوقف فيه الفحول». Хьекъале болуш болу нах, нахана такфир дар сойцура, ца дира цара иза. ХӀун хилира царна? «فسلموا», вукхарна хилларг шайна тӀе хиларх хьалха бевлира уьш. Цундела такфир боху ма кӀезиг хӀума дац. إخوة الإسلام، إن من أساليب النصوص الشرعية في منع تكفير المسلم بلا حجة من القرآن ولا فهم من السنة ما هو معلوم من دين الإسلام بالضرورة من وجوب صيانة عرض المسلمين واحترامه وتجنب القدح في دينه بأي قادح إلا بدليل جلي وبرهان نبوي. Шаръехь билгал долуш долу далил дацахь. Цу масал муха далош ду? Адаман керстаналла тӀедогӀуш хӀумаш дан ма дай. Нагахь санна бусулба адамо бусулба динах кхаьрдча явна, ша хӀун дуьйцу хууш, шен хьекъалехь а волуш, бусулба динах кхаьрдча хӀума аьллехь, бусулба дин чуьра арадолуш ду иза, и адам. Къуръан чохь Дала Табуке цӀа богӀуш болу гӀазотера асхьабаш. Юкъахь цхьаболу мунепикъ нах шайн вовшийн юкъахь къамел деш, и некъ бахбелла, шайн забаре а бовла, хӀора вай хьалха бевлла болуш болу хӀара нах санна, шайн гайний бала болуш, шайн гайна бала болуш, гӀазотехь мостагӀчунна дуьхьал кхаьчча, кхералуш борш боцуш нах гина бац шайна, цара и забар йина лууш вуьгу цара вуьйцуш. Пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха пайхамарна тӀехь и алар, и уже дин чуьра арадолуш ду и адам. И къамел хезна волуш волу асхьабо, валлахӀи, и пайхамаран къамел тӀе ца кхачош Ӏийр ма вац аьлла, и пайхамарна тӀекхаьчча валале АллахӀа вахьйу дина пайхамаре. Оцу могӀарехь воьдуш волу, колонне хьалха воьдуш волу пайхамарна и тӀекхаччале Дала уже вахьйу дина цунна. أبالله ورسوله وآياته كنتم تستهزئون. Вай Делаций, Цуьнан элчанций, Цуьнан аяташций забарш ю бохуш кхаьрдаш дара шу аьлла Дала Къуръан чохь аят доссийна. قد كفرتم بعد إيمانكم. Шу ийман диллина дара, шух цхьаберш мунепикъаш бу. Шух цхьаболчара и къамел дар бахьана долуш, قد كفرتم بعد إيمانكم. Аша аьлла долуш долчу оцу дешо дин чуьра арадаьхна керстанаш шу. Явна керста хуьлуш хӀума а ду. Делахь и санна долуш долчу хӀуманна Къуръан чуьра далил хила дезаш ду. Моьттуш дуй, шеко юй, хила мегар бохуш долу хӀуманна тӀе а бевжина адам бусулба дин чуьра арадоккхуш дац. كفر بواح. Билггал явный далил дуй. Ӏелам наха муха боху, дийнахь хьакхетта болуш болу малх. Шеко юй цхьаьний, хьагуш ма бу и малх боху. Иштта явный далил хила дезаш ду боху и стаг дин чуьра араваьлла. И дацахь адаман ала йиш йолуш дац иза. Къуръан чохь Дала боху: ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. Вовшийн цӀеш ма тохкийла аша боху. Хьанех хьо мурджиит ву, хьо важа ву, хьо иза ву бохуш, вовшийн цӀеш ма тохкийла аша боху. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. Шу ийман диллина хиллачул тӀаьхьа аша вовшийн фасикъ цӀеш вовшийн тахкар ма гӀо хилла шу боху Дала, бехк боху шу. قال جماعة من المفسرين. Къуръан тафсир деш болчу Ӏелам наха хаьа, массех Ӏелам стаг аьлла оцунна хьокъехь: هو قول الرجل لأخيه المسلم. Эццахь лууш дерг ду шуна боху, бусулба ваша шен бусулба вешига алар боху: يا فاسق، يا كافر. ХӀай фасикъ, хӀай керстаг, аьлла шен бусулба вешига къамел дар ду шуна боху, оцу аятехь лууш дерг. ونبينا صلى الله عليه وسلم يقول, вай Делан Элчано хӀун боху тӀаккха цу хьокъехь? في الحديث الصحيح, сахьихь долуш долчу хьадисехь: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Бусулба адамо ша санна бусулба адамега, цуьнга и лер, Цунна бага еттар, шина бусулба адамо цхьамма вукхунна бага еттар боху, и фасикъ хилар билгало ю шуна боху. Цуьнца летар, ши бусулба стаг вовшийн летар боху, и керстаналла дар санна ду шуна боху. То есть ши бусулба стаг вовшийн лата йиш йолуш вац, вовшийн бага етта йиш йолуш вац. معاشر المؤمنين، إن شريعة الإسلام تعتمد على إقامة الحجة وقطع المعذرة. لم تكتف نصوصها بتلك التوجهات العامة، بل جاءت الأدلة الخاصة الصريحة في توجيهاتها تحذر من التعجل في التكفير. Делахь адамигара такфир дан бахьана даьлла-кх аьлла шена хьагуш долуш долу суьртаций, явно ду аьлла хеташ долчу хӀуманна тӀехь, и шена моьттуш долу хӀума билггал ду-дац тӀе чӀагӀдай, хьажа а хьажий. ТӀаккха дан ховш дац. Иза хьан олуш ду? Муьлххачу ала йиш йолуш ду иза? ХӀинца хьуна цхьана кхечу адамегахь хьан кхетамца цо куфр деш хӀума гина хьуна. Хьоьгахь долуш долчу Ӏилманций, кӀеззиг долуш долу, вайгахь долуш долу Ӏилманций вай бакъо ю оцу адаман тӀехь, оцо керстаналла дина, хьанехь керста ву ала йиш ю вай. Адаман такфир дар и уровень Ӏелам нахагахь Ӏадуьтуш ю. Цхьа определённый адамана явно керстаналла цуьнгахь дацахь, вайна моьттуш долчу хӀуманна тӀе а тевжина, вайна хеташ долчу хӀуманна тӀе а тевжина, керстаналла дан бакъо яц. يقول صلى الله عليه وسلم, хӀокху хьадисе ладугӀуш, сахьихь долуш хьадис ду шуна. أيما رجل قال لأخيه, муьлххачу цхьана бусулба стага шен бусулба вешига алахь: «يا كافر, хӀай керстаг», فقد باء بها أحدهما, цара шиннах цхьаъ и дош шена хилла бен бусулба вац. إن كان كما قال, нагахь санна цо ма-аллара и цо вуьйцуш керстаг валахь боху, цунна керстаналла хир ду хьуна боху, وإلا رجعت عليه, нагахь санна и вацахь, юха хьуна хьадоьрзу хьуна боху. Шина бусулба стага цхьамма вукхуьнга, хьанехь хьо керста ву олий боху, шена моьттуш долчу хӀуманна тӀе а тевжина, хьагуш долу хӀуманна цхьа хӀума даьлла цуьнгара. ШарӀаца и ду моьттуш олуш ду цо цуьнга иза. Кегийна хьаьжа а вац иза, ала бакъо ю шен, и яц цунна догӀу, и ца догӀу, и шарӀаца дуьстина хьаьжа а вац, делахь шена моьттуш, шена хеташ долчу хӀуманна тӀе а тевжина, хьо керста ву боху цо цунна. И керста цо аьлла долуш долу дош, и хьакъ валахь, и керстаналла цунна гӀур ду хьуна боху. Ваций и хьакъ, хьуна хьадоьрзур ду хьуна и боху. ТӀаккха эцна ду иза. И хьадис رواه البخاري ومسلم, имам Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду иза. واللفظ للمسلم. Муслиман лафз ду иза. قال ابن حجر رحمه الله: إن المقول له إن كان كافرا كفرا شرعيا فقد صدق القائل وذهب بها المقول له. Вай ма-аллара, нагахь санна цо аьлларг цунна хьакъ дош аьлла далахь, цунна и керстаналла хир а ду, цунна дош хьакъ дош аьлла а ду цо. Нагахь санна даций, وإن لم يكن كذلك رجعت للقائل معرة ذلك القول وإثمه. И аьлла долуш долу дош цунна юха доьрзур ду, и аларна къа а хир ду цунна. ومن هنا عباد الله مضى العلماء من السلف والخلف يحذرون من التعجل في التكفير والمسارعة في الوقوع في حكم بذلك على أحد من المسلمين. فكلامهم في خطر ذلك من الكثرة بمكان بحيث يعذر استقصاؤه أو الوقوف عند نهايته. قال أبو حامد الغزالي رحمه الله: والذي ينبغي الاحتراز منه التكفير ما وجد إليه سبيلا. Абу Хьамид ал-ГӀазали волуш волчо боху, нагахь санна стагана керстаналла ца деш, Ӏахьа некъ балахь, и ца алар, и ца олуш ларвалар гӀолехь ду хьуна боху. فإن استباحه الدماء، فإن استباحة الدماء والأموال من المصلين إلى القبلة المصرحين بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. Цхьана къилбане дӀа а боьрзуш, ламаз деш, Дела цхьаъ веш бу бохуш болчу нахана, لا إله إلا الله محمد رسول الله олуш болчу нахана ахь и керста стаг ву хьо алар боху. كل ذلك خطأ، والخطأ في ترك 1000 كافر في الحياة أهون من الخطر في دم لمسلم. Эзар керста стаг ахь дийна витар гӀолехь ду хьуна, шеко йоцуш дийна витар, шеко йоцуш цхьа бусалба стаг дин чуьра ара ваккха цунна тӀехь хьукам дарал. Иштта кечам хилла Ӏелам наха. Бусалба стагана бусалба вац аьлча, цунна тӀедогӀуш мел дукха хьукмаш ду хаьий шуна. Вай бусалба волуш волу стаг, вайн маьршаллачу хӀуманна тӀе а тевжина, хьо бусалба вац аьлча, вай докъа ламаз деш дац шуна. Бусалбанийн кхераш дӀавала йиш йолуш вац шуна иза. Иза веллачул тӀаьхьа ду. И дийна волу заманчохь цуьнан зуда а зуда йоцуш дӀайолуш ю, цуьнан бераш тӀехь вилая а дӀадолуш ду, цуьнан Ӏуьналла деш вац и бераш тӀехь, хӀунда аьлча керста стаге дойтуш цуьнан куьйга а дӀадоьллу уьш. Вовшийн ирс оьцуш дац цара. Оцу стаг велча цуьнан даьхнех цуьнан ирс оьцуьйтуш дац, и наоборот оьцуьйтуш дац. Дукха хьукмаш ду вай оцу стагана тӀе хӀиттош дерш. Кхалечу къематдийнахь дерг вай дуьйцуш дац, жоьжахати чу цкъа ара а ца волуш, жоьжахати чу ваьлла вай иза. Вай дагахь, вай алархьама цунна хир ма дац иза. Вайна хьадоьжуш ма дуй хьевзина и ара долуш дош. Делахь вай дин долуш долу вай олуш долчу дешо дукха хьукмаш тӀедоккхуш ду вай цу мангахь. Бусалба адамо ша санна долуш долу бусалба адамна тӀехь такфир дича, цо цунна цӀий хьанал до, цо цунна сий хьанал до, цу даьхни хьанал до. Цхьана сахьабичо боху, пайхамар заманчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана гӀазоте даха, цига дахар тӀе а диллина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана къоман тӀелата даха ешаш вара. Цигахь цу тӀелатарехьа сатосуш царна тӀелеттача, и цигахь бухахь болуш болу наха вовшийн шен саьц болу ира буьйлабелла, ша цхьаьна, царах цхьаьна тӀаьхьавигира ша. Ша тӀекхочу заманчохь юха а вирзина: «Ла илаха иллаллах», — элира цо боху. И цо олуш лаьтташехь ша дӀа а даьхьа, шен карахь Ӏоьттина вийра ша иза боху. И цо элира, и цо аьллачу хенахь ша Ӏоьттина вийра иза боху. ТӀаккха цо аьлла долуш долу и ла илаха иллаллах даг чу дӀадолуш сан лакха цунна Делахь, ала а элира, цо вийра аса иза. Пайхамар волчохь тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Расулаллах, иштта, иштта хилира, цо и ла илаха иллаллах элира, и цо аьллачу хенахь аса Ӏоьттина вийра иза». И пайхамар шега олу заманчохь дӀатеӀана вара боху иза. Хьала дӀа а нисвелла пайхамар юха-юха олуш: «Вай, цо и аьлча, и хьайна хезча цо олуш, Ӏоьттина вийра ахь иза?» — хаьттира боху пайхамарца. ТӀаккха бехказа волуш, хӀун боху: «Я Расулаллах, аса иштта хьала а бина долуш долу шен тӀетухуш долу и герз гина кхеравелла ма элира цо иза. Бехказа лохуш ву и шен». Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дог хьа а диллина, цуьнан чу а хьаьжжина хиира хьуна иза. Мичара хиира хьуна цо и аьллай? Кханалечу къематдийнахь махьшар майданехь: «Я АллахӀ, хӀокхо аса ла илаха иллаллахӀ бохуш вийра хьуна со», аьлча, хӀун дан воллу хьо цо? И ла илаха иллаллахӀ мича хьо, мича дахьа воллу хьо бохуш, юха-юха дуьйцуш, юха-юха дуьйцуш, оцу сахьабичо боху: «ВаллахӀи, цу дийнахь бен бусулба дин тӀеэцна ма велира сан, са ма тасийтира цо соьга». Юха-юха бехкаш бохуш оцу тӀехь. ХӀун дан воллу хьо оцу ла илаха иллаллахӀ? Мича дахьа воллу хьо и ла илаха иллаллахӀ бохуш, пайхамар шен бехкаш бохуш. Адамо шена моьттуш долу хӀуманна тӀе а тевжина, тӀе а тевжина, адама керста ду аьлла цунна хьукма а дина, цунна сий тӀе гӀорта, цунна даьхни тӀе гӀорта, цунна са дӀаэца йиш йолуш дац. Хаза нехан санна йоккха пример ю вайн оцу хьадисигахь. Тахана вайн гуш ду-кх, иза цӀераш ца яхчий, маьждиг чохь дӀа а хӀиттабой, гола а хийшаш бой бусулба нах. Ла илаха иллаллахӀ, хӀун бахьана долуш дуьйцуш ду тхо алахь, юха а вирзина воккха стаг, хӀун бахьана долуш вуьйш ву ша аьлча, дӀаязъе хьайн бат бохуш, оцу уккулчу укку приклад етташ, тӀе герз детташ, оцу чохь бойуш бу и нах. И вайн оцу чохь хьагуш ю, цхьа пример бен яц, мел ду-кх и примераш. Ткъа и санна хӀума нийса дуй бусулба дац. И хӀума деш болчу нахана ца дойзу и хьадис. И хӀума цаьрга дойтуш болчу нахана ца дойзу и хьадис. Сахьихь долуш. Цхьа шеко йоцуш, билггал хилла хьал ма ду иза пайхамар заманчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай хӀун боху, и санна кхин лелош болу нах бац. Цара ура ма аьлла, цара ура тӀаьхьа дӀавада йиш йолуш вац. ШарӀца дустар дуьстина, нийса дерг хӀун ду, нийса дерг хӀун дац, хьажа а хьаьжна деш дац иштта хӀума. ВаллахӀи, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн чӀагӀо ма йина, тӀаьхьара заманчохь хилафа хир ю аьлла дош ма делла вайн. Вайн цхьанна а кепара шеко ма яц цу тӀехь. Делахь хир ю и хилафа нехан цӀий Ӏенош, бусулба нехан цӀий Ӏенош. Хилафа ма ца хотту, бусулба нехан цӀий тӀехь ма ца хотту хилафа. Иза бусулба нехан цӀий лардан хоттуш ма ю и хилафа. Бусулба нах Ӏалашбан хоттуш ма ю и хилафа. И ца еза йиш ма яц вай, вай массарна еза еш ма ю, вайн еза а ма еза иза. Делахь иштта хоттуш яц иза. Шен цхьа бехкам бу цунна. Хьан кӀезиг доцуш бен доцуш ду, хӀокху маьждигана яц, хӀокху маьждигана шен бехкамаш бац. Ламазан шен бехкамаш бу, эцаран шен бехкамаш бу, муьлхха а хьалаьцна шарӀехь долуш долу хӀумангахь. Адамо ша дан дезаш долчу хӀумангахь мел бехкамаш бу цигахь. Глобально кху дуьнен чохь хӀоттош долчу хӀуманна цхьа а бехкам боцуш, Со ву кхузахь коьртаниг аьлла, дӀахӀотташ хуьлуш дуй иза? Дац, цуьнан шен бехкамаш бу. Лардан дезаш хӀумаш ду цигахь. Цундела и санна долуш долчу хӀуманах лардала деза.